Kang malam. Pondasi, ya. Hidup di gumi kerja dulu. Dija orang melo. Kerja dulu. Dija madan kéto. Ini, Bu. Né kadang gumi pegending. Hah? Usap-usap satu kan sih. Pegending. Lam. Gumi Grubug cang kedék sing nyidang. Apa kedék to? Bang, kedék. Wit! Adéng-adéng té, Lam. Demen nasi. Jag kén jaringan kén ngaba sélénder, melo. Wit! Wah, adéngé dek ngegas. Wit! Cang melem. Demen nasi. Né ranang melem demen. Tumbén kaka mulih, mai ka jagat Kerta Tala, nekupin guminé kembar ribah, luah, jinawi. Dija madan kéto, Lam. Ini masih tawat sia jak kaka nyeraka. Kembar ribah, luh, jinawi. Luh, madan. Luh. Makejang tumbuh subur. Entik-entikan tumbuh subur. Ada wajib. Adané celak-celekang, né. Sebilang celak-celekang jak subur. Nén, nén, adéng-adéng melem ngomong ilo. Oké. Gumi konang subur. Oh. Celak-celekang subur. Maksud melem, ah? Maksudnya? Yén cara cang celak-celekang sing ngepulo. Ci daruh pemikiran ci né. Hah? Asal apa celekang subur? Odong lanang nemen melem. Iya. Apa buin dini? Awan sini. Hah? Dini di jagat Kerta Tala. Kelurahan Sangkan Buana, guminé kembar ribah, luh, jinawi, santai, Pahlawan ci. Apa madan kéto? Santai. SANTAI, SEHAT, aman, UN, nyaman, tertib, asri, indah. Jak masepet angkeke ulungan. Gumi tentrem, kata tumbén, mulih uling rantauan, tepuk kata, wah, guminé kembar ribah, luh, jinawi. Yén orang melem kembar ribah, luh, jinawi, gumi dini ujang melem kepekene ngadep és. Hah? Sing lungan jumah, pules. Bener, kaka kan nak usaha, kan? Hah? Kaka nak berusaha, Ngut. Jadi, Betikin ngegas. Adeng-adeng lah. Nah, ben begitu. Iya. Aku merantau sing itu. Mulih cukup mulih, aku. Nah. Diastun gumi corona, diastun yu orang sing lapis, kepada yadnya ini terus berjalan. Tapi tetap buka. Satu hobi. Hobi ujang. Tapi pernah ke kunang kaka mekengan bibi. Apa? Litet, litet, litet. Kita benar kunang kaka. Oh, kunang melome. Kunang tangan. Blitet, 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 kata. Oh. Meh, kengken tegak. Begitu? Blitet nepuk beli meleng. Oh, beli meleng, tak konange. Begitu? Nganen saya malu. Begitu? Begitu? Nah, kak, kita menekan celana, ludok. Begitu? Dan saya malu juga ketang, Kang. Hah? Oh, beli melem ini bagus tuh, ketang, Kang. Beli melem bener bagus. Begitu, begitu. Anak kene tugek ketang, Kang. Iya. Oh, ojo cang mamunyi jak tugek meleme sing dingeh. Begitu? Papa kincang bendik-bendik sika medik. Oh, sing kincang. Oh, bencang kisi-kisi, nak kene yang tugek. Wih, litet, litet, litet. Duwen kita tugek meleme. Hah? Pakang ben pang sekan dingeh cang, gitu. Adi curiga kan nih? Ben ketah, jok kunake, anu tugak meleme, bet nawang cerita kisah melem ni bagus tuh. Oke, oke. Ben pak kincang bendik. Begitu? Oh, kanti yen sing dijo kaden tuh pateket tadi bisa atep pipin cang. Oh! Bukan kagak lagi dimancing. Sing nake nak pulo beneket gitu. Hah? Kok macam nih? Lantas kita ceritanya nggak tugek belum, eh. Begitu? Nah, nah, ini nggak tugek. Oke. I beli melem bagus, tau, tau. Mula bagus. Ngakono pesu ya madagang. Hah? Bang tugek nawang, kan? Oke. Sujatine beli melem tu nak luas. Nak guna luas. Luas ke kafe. Hah? Macam je. Nak malih menek. Malih menek, ya. Nah, ditu modendong lantas tugek melem sing pabinanjang melem. Maksud je? Buat sedih kan jak tugek melem usu-usu entang awak ne, ya. Hah? Ini kasih pasul ni. Aduh. Oke. Keden kada nunuke melem. Usu entang tugek melem panak cang bangun. Maksud je? Panak cang di duluan pulang. Gitu? Patut, patut. Ijo, mana beli melem ni bagus, mau ni kondok. Ah! Gedé kena kedék. Begitu? Kepalanya jelek-jelekan melem nak cang masih nengah nyamun. Oh, artinya apa ya jelek melem cang melahang? Bener. Luang-luang melem cang masih melahang. Oh, lagu menyamu harus kenu. Melah melem tugak cang masih barang lah. Aduh. Engkan lah. Dalil bangkiane. Kelebihan ada nih. Muyagang aing es kuat adeng-adeng di pekang bangcange. Oh! Ini mah belum tidak ngaku. Bumi mewah. Nawang bumi corona sih. Gelisan satwa engal nanang, oh, pedalem kramone uling jam 5 nak dini mesandekah. Oh, bener-bener lagi, ya. Dia siap dan enak lancong-lancong yang belanjang aja sambal batah di. Oh. Begitu? Duh, pasang sedok. Main aturan, meli be siap di 70. Basa-basa di 30. Yo. Akan kandang sambel matah. Siap deh. Oh, kalau tunggu cangcang di pura. Icang malam. Adanya dini di gumi Kerta Tanu. Nah. Ngiring Ida Dwagung. Ngiring sapamagan Ida Dwagung. Lalu duyangmu. Dini di jagat Kerta Tanu. Sing ngawan kasepan jalan tangkiling wut. Tangkil-tangkil mela. Bener. Masa dewek kita mela. Apa, Bu? Ngajancangan. Jancangan. Wah, Dewa Ratu, wut. Ujang malam. Nah, nah, nah. Wasen, wasen, wasen. Murine dini di jagat Kerta Tanu, Pak Haji. Nah, masih coba. Ya, ya. Jangan tuh. Yén anehang ditu di tengahing samudra. Yang apa, Bun? Lo yang aduh, yang tempatnya menek cukup lah. Pamitang lugra titiang, Ratu. Yéning maring telenging samudra, tan bina adi kapal selam Nangkala 104, Ratu. Kelem, kelem. Ayo, kita Lempuk itu parekan saya. Wah, titiang ngurus surah gedé dalam ada bagus. Oh, iya, iya, bener. Ya, iya, betul. Iya, parekan Panemon Agung. Dadi pakejaran puniki tengahing jalan. Tapi wénten niki. Ayo, Sugro, tidak bocah. Mati ada raksasa. Sira té sujatiné parab jeroné. Sakit. Wah, Ratu Gangga, natan anu susah. Wah, sekan tawang pan pedas, pan. Eh, sing adalah. Wah, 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 wah. Oh. Rayu. Wah, ngrurug sira bapan. Wénten gedang wénten mriki ring tengah alasé pusat asik. Tengah waduh, titiang wadah panjang waduh, rawan titiang. Nah, watene ning mangkin matan kakangku. Yén sekanten ulun wah anu buka anu wajang reraman tiangé ten jelas wantah Sang Rama Déwa. Lalu aku bersama begitu. Saksana wijaya. Ratu.